сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раштавӑн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен Чӑваш Енре канмалли, апатлантармалли учрежденисен ӗҫлеме юраман. Йӗркене пӑсакансем тупӑннӑ. Муркаш районӗнчи Кашмашра ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫурчӗ алӑкӗсене уҫрӗ. Классенче 73 ача. Францире пурӑнакан Галина Таймасова Чӑваш Енре тӗрлеме вӗренет. Хӑйӗн мӑнукне вӑл тӗрӗллӗ кӗпе ҫӗлесе пама ӗмӗтленет. Ҫак таранччен республикӑра 47 пин те 56 ҫынна кӑшӑллӑ вирус ҫулӑхнӑ. 4 пин те 86-шӗн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ку талӑкра 44-шне ковид-19 диагноз лартнӑ. Чӑваш Енре ҫак хӑрушӑ чир сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штабра Ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсенчи лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Вакцина тутарассипе кая юлса пыракан, кӑшӑллӑ чирпе кӗрешес тӗллевпе йышӑннӑ чарусене пурнӑҫламан муниципалитетсене те пуҫран шӑлмарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулхи уявсем иртсе кайрӗҫ. Унччен маларах республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ оперативлӑ штабра раштавӑн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен канмалли, апатлантармалли учрежденисен ӗҫлеме юрамасть тесе йышӑннӑччӗ. Мобильлӗ ушкӑнсем тӗрлӗ района, хулана тухса ҫӳренӗ. Шупашкарти хӑш-пӗр кану учрежденийӗ ӗҫленӗ ҫеҫ мар, тӗрлӗ йӗркесӗрлӗхпе палӑрнӑ. Йӗрке хуралҫисене те чӗнтерме тивнӗ. Оперативлӑ штабра вӗсен ячӗсене вӑрттӑнлӑхра хӑварчӗҫ. Кашнинпех ҫирӗп ӗҫлемелле, явап тыттармалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ вӗсен тӗлӗшпе. Аса илтеретпӗр, акцине хула администрацийӗ республикӑри экономика министерствине ярса парать. Ун хыҫҫӑн кану учрежденийӗсене лицензисӗр те тӑратса хӑварма пултараҫҫӗ. Роспотребнадзор ертӳҫи Надежда Луговская Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакан пӗр ҫын карантинра пулсан та лавккана тухни пирки пӗлтерчӗ. Кӳкеҫри шкулта вӗренекен те кӑшӑл чир ертнӗ ҫынпа хутшӑннӑскер ниме пӑхмасӑр пӗлӳ ҫуртне килнӗ. Вӗсен тӗлӗшпе протоколсем ҫырнӑ. Кӑҫалхи кӑрлачӑн ҫирӗммӗшӗнчен предприятисен те унта ҫӳрекенсен тӗлӗшпе те QR-код тытӑмне ҫирӗплетме хушрӗҫ экономика министерствине. Суту-илӳ центрӗсенче ҫак документа ячӗшӗн ҫеҫ тӗрӗслемелле мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ачасене каникула иртерех янипе, ҫитӗннисем те ытларах килте ларнипе, ку ҫирӗп чару йӗркине вӑхӑтра йышӑннипе ҫыхӑннӑ кӑшӑллӑ чир вӑйлӑ сарӑлайман. Ҫапах та вакцина тутаракансен йышӗ чакнӑ иккен. Уйрӑмах 60 ҫултан иртнисемпе тимлӗрех пулмалла, вӗсем патне мобильлӗ ушкӑнсем тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫапах та ку ӗҫе вӑйлатма хушрӗ регион ертӳҫи. Пӑрачкав Вӑрмар район администрацийӗсен ертӳҫисен ку енӗпе ҫителӗксӗр ӗҫленипе сивӗ сӑмах илтмелле пулчӗ. Ҫавӑн пекех аслӑ шкулта вӗренекенсене профессиллӗ пӗлӳ илекенсене те кӑшӑллӑ чиртен вакцина тутарма тӑрӑшмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кӑшӑллӑ вирусӑн омикрон штаммӗ Чӑваш Ене вӑл хальлӗхе ҫитеймен-ха. Уйрӑмах ачасем тата аслӑ ӑрурисем умӗнче пысӑк хӑрушлӑх ҫуратать терӗҫ оперштаб пайташӗсем. Ҫавӑнпа ҫине тӑрсах грипран вакцина тутарма сӗнчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Тӑван ялта шкул уҫӑласса Кашмаш ялӗнче пурӑнакансем чылай ҫул кӗтнӗ. Пӗлӳ ҫуртне тума пуҫласассӑн проектра ҫитменлӗхсем пулнипе ӑна хӑпартас ӗҫ вӑраха тӑсӑлнӑ. Паян вара Кашмаш ялӗнче ашшӗ-амӑшӗшӗн те, вӗренекенсемпе вӗрентекенсемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Вӗсем тинех ҫутӑ та хӑтлӑ, капмар та меллӗ пӗлӳ ҫуртне таврӑнаҫҫӗ. Кунта халӗ вӑй хума та, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма, аталанма пӗтӗм май пур. Ҫӗнӗ шкула пахалама Маргарита Мельникова ҫула тухрӗ. Муркаш районӗнчи Кашмаш тӑрӑхӗ аталанса, ҫӗнелсе пыракан пысӑк ял шутланать. Паян кунта шкул ҫулӗнчи ача та чылай. Хӑйсен ялӗнчи пӗлӳ ҫурчӗ хупӑннӑран ачасене таврари виҫӗ вӗренӳ учрежденине илсе ҫӳреме тивнӗ. Паян вара кунта пурӑнакансемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Шкул хӑйӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн ялта ҫашкал хитре, ялтан мар, районта ялта пӗрремӗш хитре шкул купаланӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Туса парнӑшӑн тавтапуҫ. Ҫак шкул пуласси пирки пулас пирки нумай чупса, чӑнласах халӑх пир Мускава ҫитсе ҫитсе делегаци. Вот школьне темшӗн пӗр вӑхӑтра шутсӑр тӑвасшӑн пулмарӗҫ. Но вӑля калаҫҫӗ. Пӗччен сурсан типсе пырать, халӑх сурсан кӳлӗ пулать теҫҫӗ ханне пек каларӑш пур, ваттисен сӑмахӗ те. Вот пӗрле тӑрӑшса, чӑнласах ҫак школа паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫатпӑр. Уява сумлӑ хӑнасем те ҫитрӗҫ. Шкула уҫиччен вара ӗҫӗ чӑнахах та чылай пулнине. ҫитменнине аса илчӗҫ вӗсем. Анчах та йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр паянхи кун шкул ҫуртӗнче ача сасси янраса кайнишӗн пурте хӗпӗртеҫҫӗ. Шкул ҫурчӗ тулашӗнчен капмар пулсассӑн шалта вара ҫутӑ та хӑтлӑ. Классем пысӑк та меллӗ, палӑртаҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем те. Пирӗн виҫӗ ача. Виҫӗ ачине ҫакӑнтах кунта условисем веҫех пур. Хамӑр ялтах вӗрентмешкӗн ачасене ҫакӑнтах вӗрентесшӗн. Хулана каймастпӑр пуль те пӗр ялтах юлатпӑр. Эпӗ ҫак шкул уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Манӑн ачасем ҫакӑнта савӑнсах килеҫҫӗ. Пӗри пӗрремӗш класа каять, тепри улттӑмӗшне каять. Пӗрремӗшне тата интереснӗрех. Унта-кунта кайса пӑхатпӑр теҫҫӗ. Школӗ питӗ пысӑк теҫҫӗ, ҫутӑ, таса. Вӗрентӳ ҫуртӗнче 108 ача ӑс пухма пултарать. Малашне те кунта ҫӗршыва юрӑхлӑ, маттур та хастар ачасене ҫитӗнтерессе шантараҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Ӳнер вӗренме пуҫларӑмӑр Кашмаш шкулӗнче. Эпир ҫак куна тахҫанах кӗтнӗ. Кӗтетпӗр, кӗтетпӗр, кӗтсе илтӗмӗрех. Питӗ савӑннӑ пурте, ачасем те питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулта вӗренме пуҫлатпӑр тесе хӑҫантан вара ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Савӑнсах чупатпӑр шкула. Шкулӗ чӑнах та икӗ хутлӑ, ҫап-ҫутӑ, коридорӗсем пысӑк, анлӑ, класӗсем ҫутӑ, таса, тирпейлӗ. Пӗлӳ анинче пӗрремӗш утӑмсем тӑвакансем те хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗрремӗш класс ачисен уйрӑм пӳлӗм. Класра ҫӗнӗ йышши техника. Вӗренме, аталанма малашне тата та меллӗрех пулӗ. Эпӗ питӗ савӑнтӑм. Пирӗн паян шкул уҫӑнчӗ. Паян савӑнтӑм, лайӑх Шкулта хитре пулчӗ веҫ. Таса, ҫутӑ, лайӑх. Кӗҫӗн ӳсӗмрисем ҫеҫ мар, аслӑ классенче ӑс пухакансем те шкула малашне хаваслӑ кӑмӑлпа утассине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулта спортпа туслашма та, ӑс пухма та, тӗрлӗ ӑмӑртусене хатӗрленме те меллӗ пулӗ. Мана ку школ питӗ килӗшет. Эпӗ унта пӗчӗккӗ пулнӑчах вӗреннӗччӗ. Эпӗ кӑмӑллатӑп ку школа. Хаваслӑ шкула утатӑп. Ку шкулта питӗ илемлӗ, хитре. Мана питӗ килӗшрӗ. Юлташсем нумай куртӑм. Эпӗ питӗ савӑнатӑп малашне пилӗк паллӑсемпе кӑна вӗренесшӗн. Палӑртса хӑвармалла, малашне Кашмаш шкулӗнче аграри енӗпе пусӑм туса ачасене пӗлӳ пама тытӑнӗҫ ҫӗнӗ шкулта. Классенче плакатсем ҫакса тухнипе ачасене вӗрентеймӗн. Ҫавӑнпа та ятарлӑ ӑсталӑх лапамӗсем пулӗҫ. Калӑпӑр, пысӑках мар теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ӳстерме май килӗ. Кашмаш ялӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлемелле тенине мала кӑлараҫҫӗ ҫӗрпе ӗҫлекенсем. Халӗ шӑпах минераллӑ им-ҫам туянассине мала кӑлараҫҫӗ те хуҫалӑхсем. Ҫӗре пулӑхлатмасан тухӑҫ илме май ҫук. Ҫакна ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпах паян ҫуракине хатӗрленсе им-ҫам туянаҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла пӗр гектар пуҫне 35 килограмм параттӑмӑрччӗ в действующем веществе те пӗрне пӗр. 19-мӗш ҫулта 40 ытла патӑмӑр, тухӑҫӗ те пысӑк пулчӗ. 27 центнер ун пӗр гектартан илтӗмӗр, рекордную урожайность тесе калаттӑмӑрччӗ, рекордлӑ тухӑҫ пулчӗ тесе. 23 ҫулта грамм 33 центнер илтӗмӗр. Ун чухне 43-44 килограмм пӗр гектар ҫине удобрени пачӗҫ. Удобрени памасан, паллах, ӗнтӗ пысӑк тухӑҫ илме ҫук. Кӑҫал ӗнтӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри пӗр гектар пуҫне 50 килограмм сахалрах мар памалла тесе пӑхса хӑварнӑ, планласа хӑварнӑ. Пурӗ республикӑра хирти ӗҫсене ирттерме 22 пин ҫурӑ тонна, пин тонна действующим веществе тата хугалапӑрӗнче удобрени кирлӗ. Паянхи кун январь уйӑхӗнче уже илсе кӗме пуҫланӑ, ултӑ пин ҫурӑ январь уйӑхӗнче илсе кӗмелле, виҫӗ пинне илсе кӗнӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсене Раҫҫейри ултӑ пӗрлешӳ им-ҫампа тивӗҫтерет. Анчах та хуҫалӑх ертӳҫисене паян хак ыйтӑвӗ шухӑшлаттарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, чӑнах та, амселитр пирки каласа хӑварас пулсан, 40% хакланнӑ, аммофоска, карбамидсем пирки каласа хӑварас пулсан, 80% ҫити хакланнӑ удобренисем те пур. Ҫавӑнпа халь ҫак удобрени пирӗн пата илсе килекен предприятисемпе соглашение ал пусас енӗпе ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫак ценасене ӗнтӗ пӑхса хӑварас тесе ценасем пӗлтӗр май-июль уйӑхӗнчи хаксем пулмалла. Эпир ҫитес вӑхӑтра вӗсемпе калаҫса татӑлмалла. Вара пурин те пӗлтӗрхи хаксемпе удобрени илме пултараҫҫӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Регина Кубайкина, Павел Редьков. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2022 ҫула культура еткерӗн ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Тӑван ҫӗршыв йӑли-йӗркине упрассине, вӗсене ӑруран ӑрӑва куҫарса пырассине чӑваш халӑхӗ ҫеҫ мар, тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан йӑхташсем те асран кӑлармаҫҫӗ. Чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчес, ҫак ӑсталӑха алла илес тӗллевпе Галина Таймасова Франци ҫӗршывӗнчен Шупашкара ҫитнӗ. Тутарстанри Пӗкӗлме районӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Таймасова 14 ҫул каялла Франци ҫӗршывне куҫса кайнӑ. Эйфель пашни илемне, круассан тутине туйса пурӑнать пулсан та вӑл чунӗпе, чӗрипе яланах чӑваш халӑхӗпе пӗрле. Пултаруллӑскер тӑван чӗлхепе илемлӗ пуплет, юрӑсем те хӑех хайлать. Турамӑшӗ сана асра тытӗ яланах. Чӑваш тӗрри культура еткерлӗхӗ, асаннесен паха тупри. Вӑл иртнӗ вӑхӑтпа хальхи ӗмӗре ҫыхӑнтарать. Тӗрлеме вӗренес тӗллев Галинӑн университетра тӑван халӑх фольклорне вӗреннӗ чухнех ҫуралнӑ. Халӗ вара Раиса Васильева тӗрӗ ӑсти пулӑшнипе тинех тӗллев пурнӑҫа кӗрет. Анне питӗ хитре тӗрлеме юрататчӗ. Тӗрленӗ чух чӑвашла юрӑсене юрлатчӗ. Ман та тӗрлеме лайӑхрах вӗренсессӗн ҫавӑнтах чӑваш юррипе юрласа тӗрлесе ларас килет. Ман ҫавӑн пек пысӑк ӗмӗт. Вӗренме ҫӑмӑл мар пулсан та парӑнмасть Галина. Чӑтӑмлӑ пулни ӑна ӗмӗчӗ патне ҫывхартать. Эп хам туйӑмпа вот туятӑп чӑваш тӗрри вӑл пирӗн пирӗн пуянлӑх, пирӗн мӑнаҫлӑх, вӑл пирӗн мухтавлӑх. Ӑна хуть те сада тӑртса пулать, пур халӑха тӗлӗнтерме пулать. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче уяв пулассине пӗлтернӗ хыҫҫӑн эпӗ мана курмалла, эпӗ куҫҫуль те юхатчӗ, тӑпӑртатса ташласа та илтӗм, кап пулчӗ, уяв пирӗн пур. Тӗрлеме вӗреннӗ хыҫҫӑн Галина кил-ҫуртне чӑваш ҫи-пуҫӗпе пуянлатасшӑн. Хӑйӗн мӑнукне те вӑл тӗрӗллӗ кӗпе ҫӗлесе пама ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче куҫ микрохирургийӗн больницин уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗлӗх ку районта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах меллӗ. Малашне вӗсем куҫ ҫивӗчлӗхне тӗрӗслеме аякра вырнаҫнӑ больницӑна ҫӳремӗҫ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем тинех куҫ ҫинче операци тунӑ хыҫҫӑн сывлӑха тӗрӗслеме тата сипленме тӗп больницӑна ҫӳремеҫҫӗ. Виҫӗ уйӑх каялла уҫӑлнӑ сиплев ҫурчӗн ӗҫ тухӑҫлӑхӗ куҫ умӗнче. Ҫак виҫӗ уйӑх хушшинче пирӗн отделени ултҫӗр сакӑр ҫынна йышӑннӑ. Вӗсенчен 409 ҫынна консервативный аппарат сиплев пулӑшу панӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн пациентсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Кунта ҫак районта ҫакӑн пек лайӑх пурне те кӑмӑл отделени уҫӑлнӑшӑн. Куҫ микрохирургийӗн больницине хальхи йышши офтальмологи хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ ҫынсен куҫ чирӗсене вӑхӑтра сыватма, профилактика ӗҫӗсене пурнӑҫлама май парать. Хӗллехи каникул камшӑн чӑн-чӑн кану пулсан шур халатлисен вара савӑнма та вӑхӑт ҫук. Республикӑри катастрофа медицини тата васкавлӑ пулӑшу центрне ҫеҫ раштавӑн 31-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗччен 13 пин ытла шӑнкӑрав ҫитнӗ. Ал-урана шӑнтнӑ, ӳте ҫунтарса илнӗ, ярӑннӑ чухне пырса тӑрӑннӑ тата ытти те сӑлтавӗ нумай. Салют, фейерверк. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ вӗсемсӗр иртмест. Анчах та сирпӗтекен хатӗрсемпе усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнманни синкеке алӑкран шаккама май парать. Хӗллехи канмалли кунсенче ҫеҫ ку енпе республикӑра вунӑ ҫын сиенленнӗ. Вӗсене ҫийӗнчех медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Хӑрушлӑх кӑларса тӑратаканни тата та пур. Акӑ, Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче нумайӑшӗ вӗрсе хӑпартнӑ ҫунасемпе ярӑнса шар курать. Вӑрӑм канмалли кунсенче ҫеҫ 46 ҫыншӑн киленӗҫ инкекпе вӗҫленнӗ. Тӑвайкки ытларах ачасене илӗртнине шута илсен тюбингпа ярӑннӑ 42 шӑпӑрлан ашшӗ-амӑшне канӑҫсӑрлантарнӑ, шур халатлисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫав ҫынсен хушшинче питӗ йывӑр аманакансем те пур. Пӗр вунӑ ҫулхи арҫын ача питӗ хӑвӑрт ҫӳлтен ярӑнса анса йывӑҫа пырса питӗ вӑйлӑ ҫапӑнса пуҫ мимине амантнӑ. Тансӑр пулса ӑна бригада илсе кайнӑ республика больницине. Халь вӑл ҫавӑнта малалла медицина пулӑшу сипленет. Ҫӗнӗ ҫулӑн пуҫламӑшӗнче ҫанталӑк улшӑнса тӑчӗ. Сӑмса тӑррине шартлама сивӗ те чӗпӗтрӗ, ҫав вӑхӑтрах юрпа хутӑш ҫумӑр ҫуни те пулчӗ. Хальхинче ӳт-пӗве шӑнтнӑ хыҫҫӑн вунӑ ҫынна пулӑшу кӳнине шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтарту 20-пе танлашнӑ. Шар курнисен йышӗнче 24 ҫулти те, 80-ри те пур. Аслӑ ӑрурисем ытларах шуса ӳксе сивӗ ҫӗрте выртнипе шар кураҫҫӗ пулсан, ҫамрӑксен инкекӗ – пыра хаяр шӗвекпе чӳхени. Кӑҫалхи ҫул ҫавӑн пек ӗҫсе аманнисем питӗ нумай. Ҫав вӑхӑтрах пӗр хӗрача пирки каласа хӑварас килет. 14 ҫулхи хӗрача питӗ нумай эрех ӗҫсе комӑна кайнӑ. Ӑна сиплеме, ӑна ҫӑлма виҫӗ медицина организацийӗ тӑрӑшнӑ. Паянхи куна хӗрачана ҫӑлса хӑварнӑ, анчах та вӑл ун организмӗ мӗнле малалла йывӑрланнине никам та хальлӗхе пӗлмест. Вӑрӑм канмалли кунсенче ҫанталӑк ӑшӑрах пулчӗ. Ҫакӑ та инкек-синкек сахалтарах пулни ҫине витӗм кӳнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Хӗл кунӗсем вӗҫленмен-ха, ҫавӑнпа та сывлӑх хамӑртан нумай килнине мала кӑларса асӑрхануллӑрах пулмаллине калаҫҫӗ шур халатлисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Артемьева, Игорь Зверев. Пӗлтӗр юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Шупашкарти 43-мӗш маршрут водительне мӑйӗнчен пӗр хӗрарӑм ҫӗҫӗпе чикнӗ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ ҫак уголовлӑ ӗҫе Шупашкарти Ленин район судне ярса панӑ. Аса илтеретпӗр, ку хивре лару-тӑру юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 7 сехет те 30 минутра Шупашкарти Фучик урамӗнче сиксе тухнӑ. 43-мӗш маршрут автобусӗ кӗтмен ҫӗртен ҫул варринче васкавлӑ чарӑнса ларнӑ. Руль умӗнче Петр Николаев. Вӑл ҫынсене кӑларма пуҫланӑ. Унпа инкек пулса иртни видеора курӑнмасть. Ҫапах та хӗрлӗ куртка тӑхӑннӑ хӗрарӑм хӑйне питӗ хӑйне евӗрлӗ тытни сисӗнет. Пӗрремӗш тухса каять, кӑшт вӑхӑт иртсен каялла килет. Мӗн каласа пачӗ-ха пире ун чухне больницӑра выртакан каччӑ? Ҫав Богдан Костовкинче хӗрача мана ларчӗ. И эп тапранса кайрӑм. Заправка патне ҫитрӗм те хыҫалла сдача пама ҫаврӑнтӑм. И резко хӗрарӑмӗ тем чикрӗ мана, эп укол турӗ Машина резко чарӑнтӑм та хӗртелле. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Никандров инкеке лекнӗ каччӑна пулӑшнипе вӑл сывӑ юлнӑ. Шалти ӗҫсен министерстви паттӑра чысланӑ. Ҫӗҫӗпе чикнӗ хӗрарӑма мӗн кӗтет-ха? Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн ӗҫченӗсем 28 ҫулти ашкӑнчӑклӑ шухӑшлӑ хӗрарӑм тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Согласно заключению, проведенной по уголовному делу судебно-психиатрической Судпа психиатри тишкерӗвӗ вӗҫленнӗ. Экспертиза айӑпланакан хӗрарӑм психика тӗлӗшӗнчен хавшак тесе палӑртнӑ. Вӑл хӑй мӗн тунине ӑнланмасть, ытти ҫыншӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ӑна психиатри стационарӗнче вӑйпа сиплемелле, ятарлӑ тухтӑрсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Шупашкарти Ленин район сучӗ 28 ҫулти хӗрарӑм шӑпине ҫитес вӑхӑтра татса парӗҫ. Шупашкар хоккей клубӗн спортсменӗсем 2022 ҫула ҫӗнӗ тренерпа тата ҫӗнӗ йышпа пуҫларӗҫ. Улшӑнусем ҫитӗнӳ тума пулӑшӗҫ-и? Кӑна черетлӗ вӑйӑ ҫирӗплетӗ. Ҫак самантра Шупашкар-Арена спорт керменӗнче аслӑ хоккей лигин иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Унта манӑн ӗҫтеш Юлия Адюкова репортер ӗҫлет. Халӗ вӑл пирӗнпе ҫыхӑнма хатӗр. Юлия, сире сӑмах. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Елизавета. Чӑнах та Шупашкар-Арена спорт керменӗнче хӗрӳ вӑй хуҫаланать. 18 сехет те 30 минутра пӑр ҫине Шупашкар паттӑрӗсем тата Барнаулти «Динамо» Алтай ушкӑн тухрӗ. Шупашкар паттӑрӗсен улшӑну та сахал мар. Халӗ ҫак ушкӑнӑн тӗп тренерӗ Сергей Нуржанов. Вӑл 2019 ҫулта та спортсменсене ертсе пынӑ. Ҫавӑн пекех ушкӑнра ҫӗнӗ спортсменсем те пур. Куракансем, паллах та ӗнтӗ, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илчӗҫ спортсменсене, вӗсем хавхалантарсах пыраҫҫӗ. Мӗнле кӑмӑлсем? Ҫӗнтермелле тесе шутлатпӑр. Ҫавна кӑна кӗтетпӗр. А то юлашки вӑхӑтра ҫӗнтерейместпӗр. Халь паян только ҫӗнтерӳ кӗтетпӗр. Яланах ҫӳретӗр-и хоккей вӑййине пӑхма? Кашнине. Юрий Мускавран килеп курма. Как вӑйӑ тӑк обязательно унсӑр май ҫук. Шупашкар паттӑрӗсем ушкӑн хальхи вӑхӑтра турнир таблицин тӑваттӑмӗш йӗркинче. Ҫапах та паянхи тата ыранхи вӑйӑсем ҫак кӑтартӑва улӑштарма пултараҫҫӗ. Елизавета. Тавтапуҫ, Юлия. Пӑр ҫинче чӑнах та хӗрӳ тупӑшу пырать. Чӑваш спортсменӗсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӗр 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.